Аринахыс аҽгәара аҭыԥ ззалху аџьармыкьа ахьраалыҵ аҭираз иааргарц рылшоит ари ақыҭа анхаҩцәа реиԥш егьырҭ ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтәи ауааԥсырагьы. Ацха, асаранџь, ацәа, еиуеиԥшым ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи уҳәа ирацәоуп арахь анхаҩцәа ицәырыргаз раалыҵқәа. Аринахыс дара ирымоуп алшара арахь иааины иақәырҵаз ахәԥсала раалыҵ аҭира. Анхаҩы иџьабаа зду, иааирыхуа ибзианы иҭир иҭахуп иџьабаа иԥыларц азы, аха ус еснагь изыҟалом. Убас арахь ацха зманы иааиз Агнеса Бигәаа иазгәалҭоит ашьха ааӡара рнапы шалаку, аха абжьааԥны раалыҵ аҭира шырцәуадаҩу. Шьыжьнаҵыла ара ацха лыман ари аџьармыкьахь дааит. Ацха ҳамоуп 400 рҟынӡа, сашьеи сареи ҳаиланы абра аҽгәараха аҭирҭа азыҳәа усҟак иманшәалаӡамызт, иахьа абарҭ ҳдепутат ибзоурала иаҳзаадыртыз ҳаигәырӷьоит, иҳамоу ахәыҷы ааганы иҳарӡом ақыҭауаа, ақыҭа пату ҳзақәызҵаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа. Арахь иахьа иажәгеит шәаалыҵ, аха уаанӡа иабашәҭиуа? Уаанӡа седра ибжьалоит абра амашьынақәа, аӡәы игоит зны, уалла иргоит зны, абас ҳгәаҟуеит, аҭирҭа азыҳәа ҳманшәалаӡам, уи литрак, ҩ-литрак ахала иҟаӡам, ирацәаны ашьхымзаҭра ҳамоуп, аҭира азыҳәан даара ҳгәаҟуеит. Уцаны ақалақь ахь ада иумҭикәаны, ара аҽгәара даара идууп ақыҭа, аха усҟак ҳманшәалаӡамызт аҭира азыҳәаны, иахьа абри ҳаиҳабацәа рыбзоурала ҳаигәырӷьоит, аԥхьаҟа иҟоугьы иҵегь иҟалап ҳәа. Аџьармыкьа амҩа азааигәара еиҿкаауп, аҩнынтәи заалыҵ зманы иааиуа ақыҭауаа иазгәарҭоит хара ацара аасҭа арахь ааира иаҳа ишыманшәалоу. Ахәаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ари аҭыԥ иашьцылар, ахәаахәҭра мариахоит рҳәоит дара. Скажите, с какой продукцией вы сегодня сюда пришли? Вот баклажан, сыр, тыква, арбуз, дыня. Это всё ваше, да? Да, это домашнее всё. А раньше где реализовывали? Гали. Гали продавали. 500 рублей. Сулугун. У вас ферма? Нет, не ферма, но у всех есть сейчас свои. Маленький ферма. Вы откуда приезжаете? Гудава. А удобно, что здесь вот организовали такую ярмарку? Это лучше, конечно, здесь торговать. Иазгәаҭатәуп анхаҩцәа араҟа аҭыԥ аанкыланы иахьыхәаахәҭуа азы акы агьыршәалар шакәым. Даараӡа узыргәырӷьо усуп ари, нас, иахьа абра ҳахьгылоу Аҽгәара ақыҭаны, нас, ижәбоит абраҵәҟьа араион еизара адепутат Лацо Шәпаҷкәын еиҿикааз аус ала, иахьа абраҵәҟьа аҭагылазаашьа рымоуп анхацәа иаадрыхуа аалыҵ ақыҭанхамҩа, нас, дара рхазыҳәан иаадрыхуа инархашәало, ицқьоу, хәшәыда, ихәшәыркым, уҭраҭыхума, ашәырума, иааганы абраҵәҟьа ирҭиртә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Иара, нас, иахьа уаҵәы ари ауаа ирылыҩуеит, нас, акызаҵәык ирзеиӷьаҳшьо ахәаҩцәа рацәаҩны иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа иманшәалахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, даараӡа ицхыраагӡа дууп ақыҭа азыҳәан. Ари аҭыԥ аиҿкаара алыршахеит араионтә еизара адепутат Григори Лацәышбеи уи азы агәаҳәара змаз ақыҭауааи рыбзоурала. 25 мшыла иаҟаҳҵаз усуп. Абра далхын Гриша Лацәышба депутатс, ну, ақыҭа ахьӡ алаҳәаны, убри иара игәы иҭеикыз, ихы иҭеикыз анхацәа ирыхәап ҳәан, абри иаҟаиҵаз идеиоуп. Абраҵәҟьа ҳаргьы ҳашьа иоуп, аидгылара иаҳҭеит, абри зегьы абра аҿар ҳадгыланы иаҟаҳҵаз усуп. Анхацәа ирыхәап, анхацәа рџьабаа ҭыргап, ахәқәагьы хәыҷык иаҳа еиҵаны иоуп, избанзар араҵәҟьа иршәо шәахҳәанкагьы ыҟаӡам, абри дааит, иҭиит, дасу имоу иҩнынтә иааигаз, иҩныҟақәа рахь дцеит, абас иоуп абри аҭагылазаашьа. Дасу ирҳаз иџьыба иҭеиҵеит, иҩныҟа дцеит, араҵәҟьа аӡәгьы, мааҭк аӡәгьы имихыртә аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Абри ҳахьӡалаҳәан, сыхьӡалаҳәаны абри рзааиҵеит. Аџьармыкьа иалкааны аус анауло амшқәа макьана аҵыхәтәанынӡа ишьақәыргылаӡам, аха иаарласны уи аганахьала аӡбамҭа адкылара азгәаҭоуп. Макьана убригьы ҳмеицәажәаӡац, аха абра Гал аринак амш ҳәа ианоуҟоу, ахаша, ахәаша, амҽыша ҳәа аноуп, убырҭ анаҟам ҳәа аноуп ҳгәы ишҭоу. Убыс ажәлар макьана ирылаҳәаны ҳауп. Убри аҟынӡа ҳнеиуеит, ишалҵуа ҳбап, еиҿкааны егьины ибзианы идәықәлар, усҟан есымшагьы аус руртә убри азы аҭагылазаашьа роуеит. Ари аџьармыкьа аусура маншәалахар, иара иҵегь арҭбааразы иҟаҵатәу ҳазхәыцлоит, рҳәеит уи аиҿкааҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.